Jeszcze nie widziałem te bramki, tak po prostu moje poczucie przy drugiej chyba bez szans. A w drugiej zabrakło szczęścia, bo tam była taka przebitka, bo ja tam walczyłem, nie wiem czy z Jodłą, czy z kimś, że jeszcze tam był jeden zawodnik z Lecha. Takie no, udane, nieudane piostkowanie, no i później zamieszanie w polu karnym i strzał na słupek. No tam zobaczymy co powie trener, ale jakoś nie czuję, żebym zawalił przy tych bramkach. Po tych dwóch bramkach zaczęliśmy grać, to jest najgorsze, że ostatnio nam się to zdarza często, że gramy dopiero po straconej bramce i to mnie denerwuje, bo później to jest tak, że tracimy bramkę, ale było tak, że wcześniejśmy byli w stanie zmienić ten wynik. I powiem tak, po tym słupku Sadajewa ja powiedziałem, dzisiaj nie przegramy, super, mamy szczęście, no i okazało się, że to szczęście się od nas odwróciło i do końca meczu nie byliśmy w stanie już strzelić tą wyrównawczą bramkę. Cieszymy się z tego, że wywozimy stąd 3 punkty, bo taki mieliśmy cel, to sobie założyliśmy przed spotkaniem i na pewno wiedzieliśmy dobrze, że jeżeli będziemy w drugiej połowie równie skoncentrowani jak w pierwszej, to te sytuacje przyjdą. Przyszły bardzo szybko, strzeliśmy 2 bramki i na pewno grało nam się troszeczkę łatwiej. Szybko straciliśmy bramkę przy prowadzeniu i na pewno Legia wiedziała, że jedna bramka im wystarczy do remisu. My też sobie zdawaliśmy sobie sprawę. Oczywiście też nie cofnęliśmy się, bo w poprzednim spotkaniu tutaj na Łazienkowskiej przy prowadzeniu 2-0 się za bardzo cofnęliśmy i straciliśmy prowadzenie, straciliśmy punkty. A dzisiaj nam się udało do końca to utrzymać i na pewno to bardzo cieszy. Na pewno wiedzieliśmy, jak się do tego spotkania przygotować. Mimo tego, że w ostatnim tygodniu przegraliśmy ten Puchar Polski, to nie załamywaliśmy się i wiedzieliśmy, że jeżeli to spotkanie wygramy, to na pewno będzie nam łatwiej. Mówię, że mi po prostu ten mecz dzisiaj to my przegraliśmy sami sobie, bo takie bramki tracimy, nie powinny taki zespół tracić w ciągu 5-6 minut w drugiej połowie i my takie bramki tracimy i później gonimy ten wynik i dzisiaj po prostu nie udało się nam wygrać. Mówię, że ciężko będzie, bo jeszcze jest kolejnych 6 meczów, też Lech, ja myślę, że nie wygra tych 6 meczów, ale my się nie możemy skupiać na Lech, my po prostu musimy patrzeć na siebie, bo i w tym finale Pucharu, jak dopiero tracimy bramkę i później gonimy ten wynik, tutaj dzisiaj też tracimy 2 bramki głupie i później gonimy wynik. Musimy po prostu strzelić pierwszą bramkę i od początku pokazać, że jesteśmy Legia i że po prostu wygramy ten mecz.